Ahomakaya Pan ki putara putak AGYCP pen MLA Aminul Islam Pan sodak kapin rem. PCCF Abhijit Rabha Pan Vigilance and Anti-Corruption Cell atum Katarlip Lolelang. Paro isi self-help group atumapan revolving fund pen suri kep akirap kipi. Kardom pini ada bertalong nili samijilihan sepi non bertang ton pen arjik tha. Kebangji arni ahomakaya porkimo aputhak chini pamika ke pulote ningje tap nang ni pusi AGYCP pen MLA Aminul Islam apan kether. Kedamtang thangthang ni phaikep arni dhing MLA Aminul Islam ahin pen ilong arat amai pialong ahom akhai atumke ahok pet Assam along kheibarim kali bukaning je alam puthak thangthang krehini arni pherangke amai kapado ahut AGYCP Karbi Anglong District Committee ahin pen ningkang samse chepaklangsi sodak pinrempon AGYCP methangasa hemalong pherangke amai kapado ahut AGYCP Karbi Anglong District amai phu jintu phukan kaning jatengke ahom akhai apurkimo aputhak chini pamika ke pulote mai along ningje tap nangne lapen kebangji arni setame ningje nangne pusi MLA Aminul Islam aphan pherangke amai along pen kether padu জনগোষ্ঠী সমূহ বিদেশৰ পৰা অহা আহোমসকল ফৰেনাৰ আৰু আহোমসকল কোনোদিনা তেওঁলোক খিলঞ্জীয়া হ'ব নোৱাৰে বুলি কৈছিলে যদি আহোমসকল খিলঞ্জীয়া হয় তেতিয়াহ'লে মুছলিমসকলো মিয়া মুছলিমসকলো খিলঞ্জীয়া বুলি তেওঁ এটা বক্তব্য ৰাখিছিলে আমি তেখেতক ধিক্কাৰ দিছোঁ আমিনুল ইছলাম এই বিধায়কজনৰ যিটো আপোনাৰ বক্তব্য যি কৰিছিলে 10 ফেব্ৰুৱাৰী আপুনি আহোম জনগোষ্ঠী যি 40 লাখ আহোম জনগোষ্ঠী আছে তেওঁলোকৰ আগত আপুনি ক্ষমা প্ৰাৰ্থনা মাগক নহ'লে কিন্তু অনাগত দিনত আপুনি ৰাজনীতি কিন্তু আপুনি শান্তিৰে কৰিব নোৱাৰিব আৰু আমি অসম বিধানসভাৰ সন্মানীয় অধ্যক্ষগৰাকীলৈ আমি আবেদন কৰিব বিচাৰিছোঁ যে এই আমিনুল ইছলামৰ ওপৰত অতি শীঘ্ৰে তদন্তৰ বাবে বিহিত ব্যৱস্থা গ্ৰহণ কৰিব লাগে Pherangke amai along alang likaning je thua tengke MLA Aminul Islam Assam apurkimo aputhak masapta chini ne pulote MLA Arpupen Chio Serak nang poputa kehang padosi Assam Assembly Speaker ahin pen Aminul Islam kaning je alam aputhak tarlip pamekara kangsai padonang jiputa pherangke amai along AGYCP kehang paso Bokajan pen Anantharang Karbi Anglong Live PCCF Abhijit Rabha Alam Penpini Bokolia Ricky Keot Apo Hemalongta Vigilance and Anti-Corruption Cell Abitungatum Ghonta Hini Sose Qatar Levasai Kedeng PCCF Abhijit Rabha ke Chopanglem Akoy Pipen Kedamtang Thangthang Nipai Troxy Arni Vigilance and Anti-Corruption Cell Guwahati Abitungatum Arni Sivet Angbong Isivet Aporahut Dipu PCCF Asai Hemlapen Guwahati Along Kedo Ahemalong Kakuruga Sai Deng Pondera Pi Pini Puthot Arni Tili Porpai Krehini Malom Bokolia Along Kedo PCCF Asai Hemalong Achokomar Ricky Keot Apo Hemalongta Men Kahumri Padoda Ricky Keot laki PCCF Abhijit Rabha pen kachimi thektika joini ison soni ang thekkelong je ang ring dosi pini Vigilance and Anti-Corruption Cell abitungatum ghonta hini sose kakhuruk padupon kakhuruk ahut kenang sod alo hai hoi Qatar leplapen laptop along ta parlin parlo tar lepon no Qatar lebahut kopi ang thekdong kelong lo ne non amat ke Vigilance and Anti-Corruption Cell ahin pen klardak pachini pon pelang Ricky Keot account number pen si lak atangka ke thap lapen ke en pusi isi angkrak pen alam nang klan. Bonta ateng ripen tar lipdat matik ke ajaralam ta klardak pen chini dundelo. Pini Ricky Keot apo hem tar lipdat api an sose alam kelong thujia phanpura Ricky Keot aphanta Vigilance and Anti-Corruption Cell abitungatum Guwahati an pondet pusi birta riptunlo. News Desk Report Karbi Anglong Live Dipu arong sopi kapalang meji aphan lapen kang terjer pen kibi thekji aphan prabjin pen CCTV bipon popusi CEM tuliram ronghang kapangda
ing thirjir pen ing deng pikebra tro Karbi Youth Festival katalon kapachun thekje aphan kaprek hamphang asong atum Karbi People Hall abaikang kapang thirasai kedeng ason thotsi thang ni phai kre hini arni Diphu Municipal Board lapen Diphu arong supi abaikang kedo pinang an SHG mate self help group abang piatum cherap cheto dunsi kapang thirasai kedeng pado Labangso kapang thirasai kedeng along pacheton dunsi Diphu arong supi abaikang kedo pharo isi self help group atum aphan panong si revolving fund pen self help group isi aphan suri kep achek kapajir amai setami padopon Singmirjeng achatai along kapado check kiron amai along Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang aluhi sarpo aman pen chetong dunsi labangso achek rondunlo EMMAC lapen KCS amai phu Chandra Sinkro atum kachetong dun check kiron amai along CEM Tuliram Ronghang kaningje atengke Karbi akhai kangthim jutang jubat ilam eki lapen pinding sumpot ansose paching thur ponangji pu akimang pen non thang ni phai krep ho arni pen kapado ponji Karbi Youth Festival katalon along klamalong keter KR awedet nangji pu self help group atumta methang asailo pu chematharin tisi pini kapang therasai dengponlo lapen laso along bacheton dunsi revolving fund pen self help group isia phan suri kep atangkata pajir ponlu pusi CEM Tuliram Ronghang ningje municipal board na hindansi la self help group atum phan suri kep ini tipi dan harus self help group atum phan da Albani dia ke doan asal hari betul ini suri kep dah ini alang kembali deng kalau atau selain itu si social work session sebenarnya klaim mula tu nak cara langsung festival bom non thang hai report kan macam ni asal thang report laga atau kan no jate Kapega kitel dia ada ujian yang jipu matasi, dan sampai itu tentang kamu kerja dan kita asumsikan tentang talon penjiapan cara langsung alam itu lagi. Bang harus siasat buat tentang langsung agar kini atau kalau aku lihat pensiun bang hai masuk ke dalam langsung di fungsi sepuluh tahun langsung sudah jadi batang ini. CEM Ronghang kaningje thu atengke nona dihu Karbi Youth Festival kapelon ahut bangpho kachethapun a helicopter pen kijoi abarsai piponji lapen kachethap anam inut along suri ke thom pinangji puta alang lining jesi Diphu arong sopi kaiketa ingthir jirpen kibi thekje aphan municipal board abaikang kaparlo doan prabjin pen CCTV biponsi komane jongsi patoiti pen keter KR Kevar ke dokok pulote adai tunang poputa CEM Tuliram Ronghang ningje. Kacung dia bagi letum lahai pulutin tahu keter dia bagi anu tinda cini lahai kan segitu. Akeno temon bang, akeno kesu tadi. Masih lahai bang ke nili penceng lok nang letum penceng lok gitu anarat tu dan ini bang bangkir ya banji. Kalau bangkir ji apang letum kalbi no termasuk konsul pendam kita hukum di banglo. Lapen ke di pualong letum non Prabjin pen sanction lo la dipuang kangam Albani rian long make itu CC kamera diponnya di fasi itu deng pon lapen mani yong si aketer ke ana wararat long din itu kan no termas konsil pen league election ke an pom Camera person Rosan Hansepen Sarjib Kathar Karbi Anglong live Non Eprangjang nangkeleji ingdeng plikebra trok Karbi Youth Festival along kachepate dunji aphan non malam ahawartin along ta dode sang sekacharli padopon bomlo Lapuson apora hu thang ni phakre hini arni kacharli mate kachisik bom nilip Karbi jutang habar amai aboha along nilip block level coordination committee chairman Winston Ronghang lapen nilip BJP klembangatum humri damsi aning patheda Labangso ka humrida mahut kecharli aboha along kesang doanatum kecho kijunji aphan kerap setame pajir dekang
Lapuan chat kalisi thang ni phai krep hopen kresir cap arni rong aje amai pi along kachetong dun thek je aphan bang trokner cap armu aphan kedam kebang anam MAC pabitra rong pi ahin pensi pi pajir pon poputa BLCC maipu Winson rong hangpen ningje tekang pusi karbi anglong life asahe malong birta nang pali. Bokajan Police Station angkang thang ni phai kre hini arni kang sampor phai truck ra achiti mapor NH39 atowar pi CCI ATM a thengno along chepa thengno no auto hijan kachetong Birta kelong dun atengke ihum auto AS09AC 1807 Dimapur pen kebang bom lapen ihum auto AS09 C8733 atum kepachat pik ajok chekhang un AC chetong derlo laso ajok banghini auto kevek atum ahir ing tangrak areng ahu solo areng keso abang Dinesh Sharma pusipang thek inut abang areng keso ahir kang tangrak ajok tong sekot pen Dimapur an sekelang aphan palilo lapen anut kaprek aphan abangke Bokajan CHC alongsi silang pon bomlang Halapu Bokajan Police atumta adim palidunsi kedoan asai denglo lapen auto humni aphanta police station along ponderlo Bokajan pen ananterang karbiang long live Pini ada berta ke lapon sekang toniglo domithak me kardom